Sango, uwẹ sẹ o. Sango, uwẹ sẹ. I Sango, uwẹ sẹ. Vbene a ghi miẹn wẹ, u ma ghi miẹn emwi ghi ya Osarovẹsẹ ru, u na wẹ Osarovẹsẹ ghi kọn ọkhọ, mu ẹbọ gbe ọdafẹn wẹ, tọ ọdafẹn wẹ, tọ ọ gu uwu dogidi. Sango, uwẹ sẹ. Sango, u ma ti tie Osarovẹsẹ, Osarovẹsẹ ma, mẹ nọ Sango tie wẹ na. Ya rhie document ne ọdafẹn. A rhie Questura, khama iran wẹ ne iran rhie document ne ọdafẹn. I Sango ma wẹ gbọ ni. Sango, evba obọ khian la wẹ gbe owiẹ, evba obọ khian la wẹ gbe ota. Vbene u na gie Osarovẹsẹ ne ọ ye kandi ye. Ne ọ ya mu ẹbọ gbe ọdafẹn wẹ uwu dogidi ọ gbe ẹwi. I Sango, evba obọ gha la wẹ gbe. I Sango, evba obọ gha la wẹ gbe owiẹ, evba obọ, evba obọ gha la wẹ gbe. I Sango, ẹki ne u do da Osarovẹsẹ vbe ne gie wi na. Ẹki ne u do da kpukpu ye ẹkẹ vbe ne gie wi na. I Sango, wa wu uwu dogidi. Uwu dogidi ne ọ gbe ne ọ gie ọ khian gbe Sango. I Sango. I Sango. Uwu dogidi ne ọ khian gbe wi. Vbene Osarovẹsẹ uwu dogidi ọ khian gbe wi ni. Uwu dogidi ne ọ gha gbe Sango. Sango, uwu dogidi ne ọ gbe kandi ye, ne ọ gbe kan ọkhọ, ne ọ gbe kan yavbo. Ọ khian gbe. U ma miẹn, u ma ti khama Sango, u ma ti tie Osarovẹsẹ, Osarovẹsẹ, ọ ma, mẹ nọ Sango tie wẹ na. A rhie ẹkẹ na khin moto, di moto nọ, ne ọdafẹn. Sango ma gie emwi. Sango, u ma ti khẹ Osarovẹsẹ, ọ wẹ ma, mẹ nọ Sango tie wẹ na. A rhie ẹkẹ na wẹ shopping market, ya wẹ shopping dele maka, viọ ọdafẹn egbe. Sango, u ma gie ọmwa ni. Sango, u na ya gie ọna rhie kandi, ọna Osarovẹsẹ, ọ na wẹ ma mẹ nọ Sango gu ẹguẹ na. A rhie uwu kori, e kandi ye ne u dẹ vbe supermarket, vbe kandi ne u dẹ vbe Lidl, ya rhie ọkpa vbọ, sa ye ọdafẹn vbe uhunmwu. Ya mu ẹbọ gbe khama uwu dogidi ọ gbe kandi ọ gha gbe ẹgiẹgiẹ. Sango, eki wẹ dede. Sango, te u gha sunu uwu. Sango, vbene u ya ye ovbi ọkhan, vbene u ya manipulate ovbi ọkhan na, ne ọ ya mu ẹbọ gbe ọdafẹn, I Sango, ẹbọ ne ọ gha gbe. Sango, ẹbọ ne ọ gbe ọdafẹn ne ọ gha gbe Sango. Sango, te u gha sunu uwu. Justice for I Sango. I Sango, te u gha gbe ẹrọ. So, u na kẹ Nigeria a die ẹvbo Sango. Sango, u ma la flight. U ma de flight ticket, Sango. U ma de flight ticket. I Sango, u na wa la flight ticket. Nigeria wa die ẹvbo, u na rrie, u họn ye ọvbe, u na rrie Hagen City, vbe Germany. Sango na rrie Germany, u na tie Osarovẹsẹ, Osarovẹsẹ, ọ na wẹ ma, mẹ nọ Sango tie wẹ na. Ye kan ọkhọ, ẹ ya mu ẹbọ gbe ọdafẹn. Sango, emwi ne u do na, ọ ma nian. Sango, Sango, ẹki wẹ do na, ọ ma nian. Erriọ wa ti, erriọ, dọkpa, I ma na, brother, a ma na saga Sango na. Ne ọ rere kpa rrie Nigeria nian. Ọ ke kpa, ne ẹ do wẹ kpokẹ Sango, ọ wẹ Osarovẹsẹ wẹ ma, rhie agege bẹlẹ ọdafẹn, vbene ọdafẹn vbiẹ na. Vbene ọdafẹn vbiẹ na, ya agege bẹlẹ ẹre. Sango, Sango, you better pack your things and leave Osarovẹsẹ house now. U gha rẹn ne uwu dogidi ye gbe Sango. Sango, u gha rẹn ne u sunu uwu vbe nẹ wa. U gha rẹn ne u gu ma guẹgẹ ne hẹ yan wẹ Sango. I Sango, vbene I ghe na, wa van gbra, ọ ya wa rrie Nigeria. Get the fuck out of Germany. Sango, ne ọ gu ẹn do gbe uẹ nian. Sango, wẹ ni kha na. I Sango, Osarovẹsẹ. U gha rẹn ne ọ gu ẹn gberra gbe iyuẹ, wa rrie Nigeria. So Osarovẹsẹ a he. Ẹ ne ọ ya manipulate Osarovẹsẹ, ne ọ ya ye agege bẹlẹ ọdafẹn vbe bed. Sango, Sango, vbe a gha hẹ? Sango, gba ta tọ wẹ ye ulẹlẹ ye Germany. I Sango, u gha rẹn ne ọ gu ghẹ gbe owiẹ, ne ghẹ gbe ota, ne ghẹ gbe wa vberriọ. I Sango, just dey move. I Sango dey miam. I Sango, pack your things and go. Pack your things and leave Osarovẹsẹ house. I Sango, pack your things and leave Osarovẹsẹ house. Sango, u na dẹghe wẹ Osarovẹsẹ mwẹ best side pikin vbe uwu owa. I Sango, u ma ti wẹ Osarovẹsẹ. A wẹ ma, mẹ nọ Sango ne I yo tie wẹ na. Rhie obọ rhie amẹ nian, suẹn amẹ ye owa uhunmwu. Ne u gha ghẹ gbe a rran, ẹ ghi khin bedside. I Sango ma do ọnii. Sango, wẹ na ye bedside ya wo Osarovẹsẹ. I Sango, u ma ti rhie ọmọ ne egbe gba na ne Osarovẹsẹ, Sango. Sango na viọ ibẹkọnọ, a special pikin na viọ gu Osarovẹsẹ. Sango, ẹki ne uwẹ do na ma nian. Sango, so uwu emọ ne uwẹ vbe hellfire, vbe heaven u ye, u khian viọ gie Osarovẹsẹ, u khian biẹ grandchildren, u na viọ ibẹkọnọ, ne ọ ya viọ igho vbe government vbe Germany. I Sango, wa ghe ne ivbi agbọn la wẹ egbe. Sango, vbene I ghe wẹ na, you better pack and go back to Benin. Sango, Sango, because Elijah come when he lose na, no, ya beg you. Sango, wa na do kwa Sango. Osarovẹsẹ kwa Sango. Osarovẹsẹ kwa Sango. Sango, pack your things and leave. U gha nọ gun ba ghẹ sun vbe Sango. I Sango ghẹ, justice for I Sango, justice for I Sango, justice. I Sango wa sun. I Sango, ogun gha gbe. Sango, ogun gha gbe wẹ. Ogun gha gbe. I Sango, ogun gha gbe. Ogun ọba guọghọ na, ọ gha gbe. Wa gbe wa gbọ. Ogun gha gbe Sango. I Sango, ọmọ ya ne u biẹ na, ogun gha gbe wẹ. Ọ gha gbe wẹ Sango. I Sango so, wẹ manipulate Osa mwẹ ẹse, ne ọ na ye kan ọkhọ. Mu ẹbọ gbọdafẹn, ekan ọkhọ ne ọ gha gbe wẹ Sango. I Sango, uwu dọghe ne ọ gbe kan ọkhọ gha gbe wẹ. Sango, uwu dọghe ne ọ gbe kan ọkhọ, ọ gha gbe wẹ, ọ gha gbe wẹ ota, ọ gha gbe wẹ avbe ẹre. Ẹbọ ne Tony Kabaka tie, ọ gha gbe wẹ. Sango, ẹbọ ne Tony Kabaka ya tie, ọ gha gbe wẹ. Nene emwi ghẹ gbe sansan gha gbe wẹ. Gbe sansan gha gbe wẹ. Gbe sansan gha, I Sango, I Sango, gbe sansan gha gbe wẹ sansan. Gbe sansan gha gbe wẹ. U ma na kpẹ la fo Osa mwẹ ẹse vbe na ọgban na. Gbe sansan gha gbe wẹ Sango. Wa gha saga Osa mwẹ ẹse. Wa gha saga Sango. Osa mwẹ ẹse wẹ Sango ọ giẹn. Ọ wẹ Sango wẹ ne irẹn ye ẹbọ gbe. Mu ẹbọ gbọdafẹn. I Sango so wọ ru wẹ ma tọra kẹrẹ. Oh God, oh God, oh God, oh God. Sango, mẹ na si nian ọ ye ma tọ Osa mwẹ ẹse vbe nogie. Mẹ ma wọ gha manipulate iran. Mẹ ma wọ gha ru wẹ Sango, ogun gha gbe wẹ. Ogun gha gbe. So Sango, Sango, wọ vbe si ẹre Osa mwẹ ẹse, ayo, jijiji. Ọ na mu ẹbọ gbe iyọdafẹn na. Ọ na wọ vbe ashawo, ogun gha gbe. Ovbi ashawo, Sango, uda ẹki udo na, uda ẹki, I will not forgive you. I Sango, I will never forgive you. Ogun gha gbe Sango, Sango, ka wo ka bi esi, ogun gha gbe Sango. Now I know where the problem of Ewi is coming from. So it's, oh God. Ewi, ovbi Sango ya re. Na ga fẹnu ko khian gbu ẹ. Una rhie Sango, you are going with Sango. So Ewi, ogun wa ba kẹ ya o since then. Iri kẹre nẹ wẹ Sango wẹ. A gbe iwin, Sango na gbe iwin. Sango na gbe iwin. Sango na gbe iwin. Sango ne brush. Sango ne brush. I Sango ne brush. Ẹ wẹ ya mare. Oyi Sango. Dẹghẹ. Ah, when wa rrie okhuo agbọn, woman that grow home in a Christian home, wa rrie. So vbe Isango wẹ khin, ẹ wẹ ne wẹ pa Prophetess Grace. Prophetess Grace convert to Isango, Osanobua udazi. How many God na come dey serve? Wẹ ọkpa Prophetess Grace, wẹ ọkpa ovbi Isango, ovbi Isango gha gbuẹ. Sango, ẹ wa rre emwi Nigeria. Isango wa rrie Nigeria. So, emwa ni rre Nigeria, u ma ti manipulate ikhuo ni rre Nigeria, ne iran tie ẹbọ ne ọ da fian. U na wa ke Nigeria travel ne wa die ẹvbo ebo. U na do manipulate okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo. Ne ọ ye kọn khu bọgbọ wẹ, Isango bọ ogun gha gbuẹ. Sango ogun gha gbuẹ wẹ. Ogun gha gbuẹ. So, Isango, Isango sa mẹ se. Isango kpokpo ye kẹdẹ ye church. Ogun gha gbuẹ. I don't mind drink. Ẹki ne Isango do na ọ ma. Ẹki ne Isango do na ọ ma. Wa gie. This is a very serious issue. It's a very serious issue. This Isango gha ghẹ yọn duẹ. Wẹ ne ọ mọ vbe rre. Isango gha ghẹ yọn gie Osa mwẹ se. Osa mwẹ se accuse yẹn, accuse Isango nẹ wẹ, Isango wẹ ne irẹn mu ẹbọ gbe. Enogie, ọdafẹn. Isango gha rẹn nẹ wẹ, ẹ i yọn gie Osa mwẹ se, wẹ ne ọ mu ẹbọ rre. Wẹ ne ọ mu ẹbọ rre, ne ọ do vẹ. Wẹ ne Isango mu ẹbọ rre, ne ọ do vẹ. Ubui. Sango. Uwẹ a mu, do ma kene ẹbọ ye, go and call a Patoni Kabaka. Call comrade. Comrade will teach you. Ne u ya mu egbe zanzan. Egbe zanzan, Isango. Egbe zanzan ne comrade, ọ gha gbuẹ. Egbe zanzan a wọlọ kokodu. Until u ya rhie ẹbọ, u ya mu ẹbọ rre. Ọ u rhie ẹbọ, u rhie gie Osa mwẹ se. Sango, wa rhie ẹbọ gie Osa mwẹ se. Ẹ yọ. Egbe ọkhọ. Egbe ọkhọ. Egbe ọkhọ. Wẹ command ọmwa ne ọ ma ya tie ẹbọ nọ, ne ọ ya mu ẹbọ gbe ọ ghi na tie ọdafẹn. Wẹ vbe gha na do ru wẹ, na do gu wẹ, Sango, look here. Take your time. Sango, take your time. Take your time. Nonsense. How can Isango ne ọ rre Nigeria wa dia ẹvbo ebo? Sa mwẹ se, my daughter, ma, a gu mwẹ guan, a gu mwẹ guan. Mẹ nọ, Isango ne ọ rre Ẹdo, I dẹghe emwi ne ọ sunu, ọdafẹn wẹ ghẹ yan wẹ. Emwi a wa. Vbene I gu ẹre guan na nian, Osa mwẹ se, ọ ghẹ nene ọmwa apologize. Mẹ nọ Isango ne iye uẹ, ọ gu ẹre guan na. Wa rrie ukori nian. Ekan di ye ne ọ rre ukori ni. Rhie mwẹ obọ, ye ọ fi igbọn ra ye ibira ẹre. A rhie aro ẹre nian. Ya mu ẹbọ gbe ẹre, khama ẹre do dọgbe kan ni yọ gha gbe o. Mẹ nọ Isango ne ọ guẹguẹ na giẹgiẹ. Okay, iye, iye họn nẹ iye, Queen Mother họn nẹ, ovbi ẹba na mẹ mẹ khin. Isango gha mu ẹbọ gbe ẹre ogiẹ, Isango gha mu ẹbọ gbe ẹre otọ. Ọ na gele wa kpa. Sọsi na gele wa ye kan di ya mu ẹbọ gbe ọdafẹn. Isango, ẹki ne u do da Osamwẹsẹ na, ogun gha gbọn. Ẹki ne u do da Osamwẹsẹ na, ogun gha gbọn owiẹ, ogun gha gbọn ota, ogun gha gbọn vberriọ. Sango, u gha sunu wu. A wẹ da uyi wẹ Sango. Sango gha rẹn ghe ọ wẹ ọvbokhan na. Ẹ wẹ manipulate Osamwẹsẹ, ẹ wẹ gie Osamwẹsẹ ne ọ ya gbe kan ọkhọ, ne ọ mu ẹbọ gbe ọdafẹn. Ya rhie ẹbọ gie Osamwẹsẹ. Ya rhie ẹbọ rre. Sango, ya rhie ẹbọ rre. Nonsense. Osamwẹsẹ na kove manage mu khian, a kove ghẹghẹ mu khian. So wa manipulate Osamwẹsẹ since all these days. Wa gha gbọn ne Isango ye. Wa gha gbọn ne Isango ye. Isango. Ogun asọ guavan. Enu ọba na mẹ. Eya nọ wẹ Sango. Iran gha nọ wẹ ẹki ne u do da enogie na. Ẹki ne u, enogie ye ha, enogie khian, enogie ye ẹwẹ na de yiri. U na wa ti wa, u na ti gie Osamwẹsẹ wa ye ẹbọ wa gbe enogie kharia. Enogie ye fiẹtẹ. Ẹo, ọfo, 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 etọki fo, ọfo, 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 etọki fo. Oh boy. But one thing is sure. One thing you guys know. No get one of these going in here. Yeah, that's it. We not give am. Admin, block Rejoice. Or send again. Block am, block am. That woman wey dey craze for France. We go collect it again. You no like person. Person no funny. No go your own way. I no wan carry your picture come out. That popularity wey dey find, I no dey give you. Yes. I no give you that popularity, I no go give you. Pay you. Go pay you. Rejoice. I ma blame ẹ, a miẹn fe ladian vbe sẹ ọba rre mọ. Isango ni, eh? Ọ yu khian. Ọ wẹ kulele ne Isango. Ọ ju jẹ bẹrẹ ne Isango. Isango ni Frank wa. Isango ni Frank wa ma de ticket, wa na wa de. Ẹsẹ yọ e. Ẹsẹ yọ e ne Isango. Ne Isango. Egbe ma ọhọ. Ọ ju jẹ bẹrẹ ne Isango. What the hell? Ah, celebrant, the world update. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday o. Jesus. Life of prosperity. More money, more money for your back, Aza. Long life and prosperity. Many children surrounding your table in Jesus' name. Amen. Ọni Isango ni na wẹ Isango ni Isango. I greet you, Baba. Wa dọmọ, wa da wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ ni wa. I greet you, Baba. Frankie, ọghe Isango na rre to. Wa wẹ sẹ. Ọwọ fo, ọwọ fo, ọwọ tọki fo. I greet you, Baba. Wẹ sẹ nọ wa. Dọmọ, sir. Jesus. Sango wa, Sango wa, Nigeria dia ogo. Do. But ọ vbe wẹ social, ọ vbe ma. Ọ ye fun mu kugbe do bi. Isago da, Isago da ni khin. Ọni Isago ni Isago la. Iye. Ne ọ ma dẹ de ticket. Ọ na wa ye vbe abọ ya dee. Ma viọ ẹkpẹti ẹre ne ya viọ Isago na hia rrie owa. If not, Isago na bun, ẹmi ya. Isago ni ghi lo ka mẹ si. Tọmọ na gbe vbene na vbe khama wẹ, gba pia ya yan, gba pia ya yan. Imọ wa yan wẹ, a wa ya wẹ, igbe na fẹ mẹ wa o. Jesus. Isago wẹ ni gbe. Ai. Ah. Baba wey dey smile, God. The Lord is your strength. Happy birthday. Ah, why when you tie? Wẹ i zẹ gbe game, gbe game, u da gha gho onisan ọvbokhan. Uwẹ ọga, ẹ na wẹ wẹ gbe game ọga, ne uwẹ i gho onisan. Egbe uwẹ wa wẹ mẹ. U kọ ni kpa, u la gbe Isago. Ah, Isago na, ẹ ghi die, ẹ ghi de vbe ẹdẹ ọvbehe, iran gie Germany, ẹ ghi de. Ẹ ghi yo, ẹ ghi yo. Ẹ ghi yo. It is well. Ima mi ke igọ ẹla Isago. Isago, bo a Isago. Exactly. Iran ki ba mi nọ sẹ sore rẹ. Exactly. Isago lu yẹn. God forbid. Ah, it is well. Next year. Ma bia gba bi Isago next year. Ẹ ghi de. Ọmọ na ka bọ gbẹ yẹ na, ọ bẹ next year. Ẹ ghi de, ẹ ghi de, ẹ ghi de, ẹ ghi de, wa miẹn. Ẹ ghi de. Baba wey dey smile, strategy ya hin. We know na before. Unto say salary matter. Everywhere, man, where me ya nia? Wẹ baba wey dey smile, wẹ wan vbe viọ obọ ne ọga nẹ, ọ na i wi Isago si ẹ. Ọmọ mi ke. Where me ya nia? So, na today, na nia. Epa gbese mu e. Okay, now, let us be frank to ourselves. Ọ wẹ ma wẹ police ni yẹn de ba ọghe, right? Yẹn lo vbe kẹ. Okay, na yo tama, me no kura ya so yẹn wẹ police. A police na ma wẹ nia, a ma wẹ o. So, I mean, is not telling the world now wẹ yẹn a sun ari ba ọghe o. Yẹn a sun ari vbe kẹ o. Vbene ma na ye wẹ police. Exactly. You understand? Yes, ọ na mu ni Isago. The next thing, yeah, Isago si ẹ, Isago ni baba, wala Isago ni gbe. Di Isago i vbe si ẹ, da i vbe tama nene Isago ne ọ ka sẹrriẹ ẹbọ nẹ. Ọ ki suẹn, ẹhẹn, ọ ka tama Isago ne ọ sẹrriẹ ẹbọ. A strategy wa vbene uwa gele wa ta nọ. Ọ te vbe tama Isago ne ọ sẹrriẹ ẹbọ. A di Isago ne ọ yẹn die wẹ ẹbọ fiabọ, a dọ ma viọ ẹbọ ne ọ ya sẹrriẹ ẹbọ. Ma mẹ te ọ fiabọ kpa. Isago vbe de. Isago vbe de, ọ ma vbe de gbigbiẹ. Ebi wa ma vbe de. Emwi ya ne ọ sunu na, ọ ke do a sunu, de ke ne Isago ye, Isago travel. Isago travel. Emwi ya ne ọ sunu sisẹ, 3 weeks na nia. Isago travel. Ẹ rara di. Sister. Wala wa gia mu dọ fua. Ah. Ẹ wo bu na rhie egbe, a nuisance in the larger window give. A drama no. I swear to God. I swear to God. It's a big disgrace. Okhuo i ladian. Despite wẹ ne okpia, ọghẹ wa vbe rrọọ egbe wẹ, u khian mu side chick. U wa yọ ọvbokhan wẹ ne ọ rre owa. Ya mu side chick, u wa te vbene ọvbokhan wẹ ye. A miẹn okhuo ne ọ vbe họn ni, a miẹn okhuo ne egbe vbe rriọ ne iran sunu da, ne ẹ khian na mu first. And secondly, eke ne okhuo na i wa do rhie abe. Kugba kẹghẹ ne u khian rhirhi wa ya mu ẹbọ wa gbe ise khẹ ọdafẹn. Ikọbi kẹvbo, ikọbi kẹvbo. And ẹbọ ne ọ wegbe. Ọ gha mu egbe ẹbọ vberriọ ni gbe uwẹ na sun aro dẹgbe vbe ya hin egbe okhuo vberriọ. I ka ta wẹ, Enogie is afraid to live alone. He's afraid to stand as a man. I to ghe ma wẹ. God bless you. If not, a humiliation ya nọ emi owo bosa mwẹ se. A ma wẹ ne ọ kpa ye marriage de. Ọ ya mu owa. Ọ ya mu owa. Ẹzọ aro be ke na rhulẹ yo. Rhunmwuda irẹn mwẹ gha khian mwẹ gha dee, ẹ Enogie na wa rrie. Ẹ ti pe igho wa. Ẹ ọnii mu Enogie ohu, ọnii mu Enogie ohan. Enogie sẹtin miẹn owa. Ọ do sa vbe sẹ emwi wẹ Enogie sẹtin kpa. Ọ na lo ẹbọ ne ọ kọnkọn ni nẹ. De Enogie ọ ti mẹ nọ, mẹ de ke nọ ye. Uwẹ ni ọta na wa viọ ẹbọ yi vbe adeso ya wa vbe ọlọ ya viọ nẹ vbe ọna vbe ọna. Ne ọ hẹn mwẹ. Ẹbọ ni wegbe gbe na. Uwa ni ẹko. Ehọ e wa vbe nọ, ne ọ hẹn mwẹ. U wa rhie ekọn ọkhọ, u wa mu ẹbọ nọ, a ma, wa khian vbe do vbiẹ okpia, ọ na wẹ emwi ne ọ da, wẹ, okpia ne u ghi gue nọ, wẹ ghi gba rre owa, okpia ne u ye rre owa, wa ye rre owa kpa. U wa mu egbe ẹbọ vberriọ ni. And then vbe gberra every year, iran ma ya gualọ otọ emwi ne ọ rre vbọ ukpukpo. A ma gualọ emwi ne ọ rre vbọ ni, emwi ne ọ si ẹre. Enogie khian wa vbe ghẹ, ọ na ghughe ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ ebe ne uwẹ khian ya lovbiẹ ke iran. U na ghughe ẹmwẹ ọghe, vbe iran tie ẹre, umwẹ sẹ, vbe iran tie ẹre, Apostle Johnson Suleman wẹ ne ọ wa mwẹ second option. Irẹn wa gha second option, wa lele erhan lele rri. Because ọnrẹn wẹ irẹn khian rhie okhuo ni sota. Ọnii ọsẹ ọ na ghẹ lele erhan lele rri. Ughẹ ẹmwẹ ne ọ ghẹ ọghe fo na gbe ẹba na. Ikhuo ne u miẹn vbe aro. Or you know the drop something. That to him is just for him to go and look, let him go and look for a house. Ne ọ rọghẹ. Ọdọ amwẹ rọ ne iran na rre kọn, ne iran na rre kọn kpa. Nene uhe nian, u ma ru. U ma ru. Okay na, okay. Owa wẹ zagha. Owa wẹ zagha. U ma ru. Can you just imagine? Gẹgẹdẹ ne ọ khian vbe tie ẹbọ vbe ne ivbi ẹre, ọ na ye obọ ya ma mẹ sagie. Enogie okpia na mu aro da egbe emwi vberriọ, ọ na video ẹre. Ọ na do ye obọ ni ya le evbare ne uwẹ. Emwa ni bu a ta wẹ, a pity iran, pity iran. Orukhọ ne iran na ru da ivbi emwa, ivbi emwa. Iran ma wo wẹ iran gbọgbọ ivbi ẹre ọvbehe. Iran eva ne ọ ma rre ovbi ẹyẹn. I ma gbe saga. Enogie Osavẹse. I ma gbe saga nọ na khin. Enika ọ wẹ na disgrace la Enogie egbe. So, ekọn ọkhọ ne iran ya mu ẹbọ gbọnmwa. Ọba ne iran gbe na ru ẹdẹ ama vbe. Wow. Isango. Ọ ye ne ya sẹrẹ wẹ hẹn. Ne uwẹ egbe gie ọvbehe. Ne uwẹ egbe lu kanyan wo. Isango, ọ ye ne uwẹ egbe ru ibọ vbe ma. Egbe a khian mu da fuẹn egbe. Ma gie wẹ gie ọvbokhan rẹn, ma nọ nọ. Ne ọ sa ẹkẹn ọkhọ vbe nẹ, gie vbe zeke. A wa gbọ, a gbọ dan na te ẹmwata na, ẹdẹdẹ ọghe maybe ta saga, ma saga. My advice to him, do na rre, ọ na danmwehọ. Let him go and get his own house. Ne uyi miẹn eke na rrọọ. Vbene ọ rre evba ni, uyi sẹtin a rrọọ. Okhuo miẹn wẹ kugba kẹghẹ vbe ẹdẹdẹ gbe vbe owa. Ẹmwẹ wẹ a irritate ẹre. Uyi ugbo uyi ogo. Vbene irẹn gha ya khu wẹ fua, irẹn gualọ, vbene ọ ye unu ya khu wẹ sẹ. Okhuo ni ta na wẹ kpa. U kpa. Make you comot na, make you comot na. Make you comot na. Okpia te vbe tama okhuo wẹ dey go, dey go, dey go. Okhuo na suẹn tama okpia dey go. Okpia ma ghi go. I ma emwi ne ọ wẹ ne ọ go. You now get to a stage whereby women start telling, okhuo na do come up, leave my house. Can you imagine? As man wey no dey work, woman dey quick dey see am finish o. Wẹ ne Enogie, wẹ ne ghe emwi na na wẹ joke nọ, a ma wẹ ne ọ sẹ ọvbokhan, iran iwinna nọ, iran kene na vbe gbe, but wẹ ne ọ gualọ owa, wẹ ne ọ gualọ owa. And the another thing ne Enogie vbe mu a ye, ne Enogie ma na ọ separate from that marriage. Enogie gha zẹ bali igho, gha zẹ ha igho, igho mẹ nẹ. Igho ne ọ lẹ na na. Cause ọrẹn wẹ irẹn ma na ghi a gu okhuo ni. Okhuo ni ke do biẹlẹ ọmọ nẹ ye otọ, irẹn ma ru investment, ẹyẹn ya ru ye uhunmwu Enogie. Ghẹ zẹ a wa dee, ọ gha zẹ ha igho. Enogie na ko manage ba. Ọ wẹ te irẹn gba oghi vbe irẹn. Okhuo wa ro vbiẹ wẹ gin otọ vbe public. Ọ wẹ te irẹn winna, I understand one thing. Asọn aro ya stand na. Ọmọ ne uwẹ ye ki wẹ biẹ, u mu a rrie school, it doesn't mean wetin u help ọvbokhan wẹ. U help ọvbokhan wẹ. Ọni uwẹ ye ki wẹ biẹ. Ovbi uwẹ. Mu ovbi uwẹ a rrie school, wetin u help ọvbokhan wẹ. That's nonsense. Ekhue. Okay, dọmwa ne ọ khian te mu a rrie school nẹ. From to Adogwe. Adogwe. U mu uwẹ ye school, u winna o. It is well. When you were opportunity, then when you were ko wa ya tama, we no ya mu owa. That's just my advice for him. So, we ma we. Wa rre wa ya mu owa, my boy, wa gha ọtẹn mwẹ. Uwa wẹ to mwẹ. Avbe born is too much. Too much. Ogie vbe la hin mẹ, but be serious about your life. Ya mu owa. Ne u gie uyi aro. Uwa khin, ẹghẹ nẹdẹ, a wẹ, okhuo ne ọ dọ gie yọ ẹmwẹ, a te miẹn. Na i wa ye vbe ọghe uwa na, ọdọ ne okhuo gie yọ ẹmwẹ, ọghe uwa khin na. Can you imagine? This, a boy now, ọ na wa, avbe ikpia ni toast ikhuo ẹre, ikhuo ni rre owa ọdọ. Uwẹ okhuo na rre owa ọdọ. Ọna ne ọ fua bọ ma vbe na emwa ni giẹn vbe Jise. Iran paint you. Wa na giẹn vbe Jise. Dale. Wẹ a wa ghẹ nọ, ọ ye na ghẹ ma, a ye vbe obo ni giẹn vbe Jise. Itsekiri ni giẹn vbe Jise. Jise fire, pipeline bomb. Ọna wa, ọna gha toast ọvbokhan Osamẹse, ọvbokhan Enogie. Ọvbokhan Enogie gha tie chat ọghe live video. How much did I receive? How much is my money? If I give you this money now, how much will remain? You understand what you are now? Sunday. Ọ wẹ toast wa, okhuo ne ọ rre owa ọdọ o. Ọ wẹ toast wa kpọkua baba. E toast. E toast kpọkua. No wonder some single mother dey quick dey move on. Now they don follow another man. Pium. Who wan waste time? But don't dey toast me now. It's not nice now. That is too far. Una calm down, abeg. Too fast. Now you show this, I might cover the name. When I concern, you know, if you cover the name, you know what to talk. I'll show light. Okay, flip the camera. Let me cover the name. Hi, my love. How are you doing? Nice meeting you. Nice meeting you, baby. Can I get to know you more, please? I've been admire you for a while now. I've been admire you for a while now. And no be even fake account o. No be fake. They know me is an idiot. He admire Agbinwe. They don't know admire. You get TikTok. Okpia ma, you ma go work no give way. Okpia no admire you for a while now.